Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi n tṣebḥit ara d-yawin ɣef la revue de presse. D acu i d-tewwi la presse neɣ taɣamsa ass-akini di tṣebḥit, i d-yeffɣen di tṣebḥit-akini, dakini di tmurt n Lezzayer, di Tizi Wezzu, i d-yewwḍen di tṣebḥit-akini. Ad nerr lwelha surtout ɣef sin les articles i d-yewwi uɣmis Compétition, anda tzemrem mbeɛd ad truḥem ad teẓrem les détails-ines, yewwin-d ɣef le préparateur physique n la JSK i iruḥen, donc i iruḥen, bien sûr, d Buǧennan, Kamal Buǧennan, yeṭṭaxren, iruḥ yeǧǧa pratiquement le poste-ines. Umbeɛd tura wwin-d Karim Cemmun, meɛna di yiwen n l'entretien, donc, i d-yewwi ass-agi uɣmis Compétition, yenna-d kra n lehdur ṣeɛben s waṭas. Ruḥet ad twalim di PDF n Compétition, neɣ aɣemt-d Compétition, ma twalam-t i tama anda tzedɣem, dakini neɣ di Lezzayer neɣ anda nniḍen, anda yettaweḍ uɣmis-akini. Yewwi-d, yenna-d belli llan kra n yemyuraren ttruḥun ttɛezziren, au lieu ad ruḥen ad récupéren. Meɛna-s, xas tella, ad tili la préparation physique i sen-ixeddem, au lieu ad ruḥen ad récupéren, ttruḥun ttɛezziren. Akka, d imdukal, neɣ ur teẓriḍ d acu, ɛla kulli ḥal, d acu, le détail, bien sûr, ilaq ad twalim. Yewwi-d acuɣef akkit, bien sûr, yettaxer, hata, hata l'article, amek i t-id-yewwi. Donc, ur ẓriɣ amek i wen-id-yettbin dinna. Voilà, Karim Buǧennan yenna-d des joueurs, mačči akk, des joueurs préfèrent aller, donc, préfèrent veiller la nuit que de récupérer. Tagi d yiwet i d-yeddan akka deg uɣmis Compétition ass-akini, yettheggin timlilit i d-itteddun gar, donc, la JSK, timlilit nettat akked la JS Saoura, ass n 2 décembre akini zdat-neɣ. D acu i d-wwin diɣen deg uɣmis Compétition, c'est intéressant ass-akini, yewwi-d ɣef ṭṭlaba i tesɛa la JSK, azal n 300 melyar n ṭṭlaba i tesɛa la JSK. Mais ɛla ḥsab yiwet taɛwint neɣ une source d'information n uɣmis Compétition akka t-id-yewwi, yeqqar belli tarbaɛt Mobilis, takebbanit Mobilis, yesɛan bien sûr la majorité des actions di la JSK, tenna-yas ur ttxelliṣeɣ ara les dettes, 300 melyar, alamma tella-d une contre-expertise n wayen yettwaṣerfen, imahat cukkten kra. Donc, voilà. Hata, donc, d acu i d-yewwi uɣmis Compétition. Mobilis exige une contre-expertise, akka tt-id-tettwalim daki. Voilà, sin les articles i nwala, ad wen-id-nehder fell-asen, nerr lwelha-nwen bac ad truḥem ad taɣem aɣmis Compétition, ad twalim d acu i d-yewwi, plus de détails. Donc, fkiɣ-awen-id kan l'essentiel. Le détail, bien sûr, ad nuɣal balak mi ara nexdem tadwilt en direct, ama deg yiḍ, ama tameddit. Donc, di les pages 12 et 13 n uɣmis Compétition i d-yedda wayakini. Ruḥet ad twalim d acu i d-yenna, plus de détails i d-wwin ɣef wayakini. Donc, Mobilis exige une contre-expertise les finances du club, 300 melyar n ṭṭlaba i tesɛa la JSK, ɛla ḥsab akka i t-id-wwin dakini. U diɣenni, Kamal Buǧennan, donc, le préparateur physique n la JSK i iruḥen, iremplasi-t tura Karim Cemmun, c'est officiel, i d-yeqqaren belli llan kra n les joueurs, au lieu ad ruḥen ad steɛfun, ad récupéren, u ad uraren les matchs-nsen akken ilaq, ḥemmlen ad ruḥen ad ɛeẓẓren, donc ils veillent la nuit, amek, anda, ur d-nwala ara plus de détails. Ruḥut ma tebɣam ad twalim. Voilà, atta lḥala n la JSK i yettheggin i temlilit i d-itteddun gar-as akked la JS Saoura, ass n 2 décembre akini zdat-neɣ. Donc, voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka s lɛejlan. Nniɣ-as ad awen-id-awiɣ kan une petite revue de presse, wa d-rreɣ lwelha-nwen, ma tebɣam ad truḥem ad twalim akini. Balak kan ad d-awiɣ kan akka asali d amecṭuḥ ɣef Leḥlu Axrib di l'équipe nationale U20 i d-yewwin sin yiswiyen. Sin yiswiyen i d-yewwi di la sélection U20, u diɣenni yexdem deux passes décisives. Voilà. D amyurar lɛali. Voilà, akken teẓram, Ben Chixa ur s-yeɛǧib ara mliḥ waqila, neɣ ur neẓra ara. La dernière déclaration i d-yenna, yenna-d ad yeḥmed Rebbi imi t-id-sekcmeɣ ad yurar ciṭuḥ. Donc, Leḥlu Axrib, wwin diɣenni ɣef Ouattara, balak ad yuɣal ad d-ittawi kra i terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini di tṣebḥit. Donc, l'équipe réserve, la JS Saoura akked la JSK ad uraren ass-akini, donc di Beccar ɣef 3 tmeddit. Donc akka i t-id-yewwi uɣmis Compétition. Plus de détails ad d-nuɣal fell-as mbeɛd. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Bye bye.